Chi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu shehˆ tawn cawˬ, Liꞈ hpu chi shehˆ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 11 te leh 12. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon bon maˍ paˍ tcuh yaˇ leh saˍ laꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aˉ yaˇ shehˆ maˍ piˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ te tuˬ ceˇ, tcuh yaˇ te tuˬ ceˇ, leh saˍ laꞈ te tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ nga le, Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha aˉ yaˇ shehˆ maˍ piˇ leh yuˬ yehˇ ve, aˉ yaˇ kaꞈ uiˍ ve hk'e le, kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ yaˇ lonˉ shehˆ maˍ piˇ a ve hk'e le, kanˉ awˬ vuiˬ kaꞈ uiˍ jaˇ, Pawˇluꞈ g'a te ve. Aˉ yaˇ lehˬ kanˉ awˬ vuiˬ uiˍ ve hk'e le, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve, g'a tawˍ daꞈ ve, haˍ ve aꞈ hkehˇ hkehˇ ပြဿနာ pa haˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˉ yaˇ kaꞈ uiˍ ve hk'e le, yaꞈ k'aw g'a k'ai kuiˬ kaꞈ k'ehˬ ve hk'e le, g'a k'oˆ g'a yaw ve kaꞈ k'ehˬ ve hk'e le, yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ hehnˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon ngaˬ maˇ kawˆ hk'e k'oˆ ve mehˍ le yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ maˇ kawˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le, yawˇ a shu htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve chi yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ a ve. Chi pa taw laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'aˬ ma tawˍ ve tsuhˇ ve beˬ ve lawˇ ve kawˇ tuˬ dawˇ suh ve naˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ haˍ maˇ yaꞈ taw ceˇ. Yawˇ awˬ miˇ ma maˇ g'a kaꞈ maˇ yaꞈ taw. Yawˇ haꞈ shu chaw haˉ mawˇ k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw. Chi hpaˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ g'a puiˉ chaw haˉ mawˇ, mehˆ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve, mehˆ shiˍ kaꞈ hk'a htaˇ naˬ hkaˇ ve, awˬ kiˇ cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ yaꞈ taw. Hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ yawˇ maˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve. Chi ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ yonˍ a ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu htaꞈ yonˍ ve le. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le, chi ve hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma yonˍ le. A shu htaꞈ yonˍ le k'oˆ k'o maˇ shiˍ mehˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh hpehꞈ chehˇ ve maˇ mehˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh Hkriꞈ yaˇ te k'ai chehˇ ve maˇ ve pa taw, nawˬ yonˍ ve chi a shu le hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ nyi k'oˆ k'o, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ k'ai ve le, uˉ gaˇ miˬ gaˇ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi co-e hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ, beˬ ve lawˇ ve hehnˇ ve awˬ yanˇ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ suh hkanˍ naˬ hkanˍ hehnˇ ve awˬ yanˇ, meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ teˇ ceuˬ, chi teˇ hkui teˇ ceuˬ, aˬ meuꞈ teˇ hkui teˇ ceuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa vaiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ yonˍ ve ngaˬ yonˍ ve, ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le, ngaˬ meh a shu htaꞈ yonˍ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ kiˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, hpu shi kaꞈ cawˬ ve, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le k'awꞈ biˇ lawꞈ ve, chi pa taw yawˇ cuˇ yiˍ henˇ taˆ ve, cuˇ yiˍ henˇ g'a jaˇ, yawˇ cuˇ yiˍ henˇ g'a jaˇ. Teˇ htaiˍ peuˬ teˇ htaiˍ henˇ peuˬ ve, yawˇ yawˇ bawehˇ teˇ g'aˇ leh master teˇ g'aˇ leh bawehˇ loˍ teˇ g'aˇ leh shu miˬ hk'a gaˬ le. Cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve, bawehˇ lonˉ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hui a naˍ, henˇ awˬ henˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'aw g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ cawˬ ve htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve teˇ maˬ. Cuˇ yiˍ biˇ lawꞈ a, awˬ kiˇ daꞈ leh hpu shi cawˬ a, awˬ chawˇ paˆ te puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ cha ve htoꞈ ma le. Teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve chi teˇ maˬ, oˇ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ maˬ hk'a dehꞈ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yawˇ maˇ shiˍ ve chi, yawˇ awˬ pon shonˇ jaˇ teˇ maˬ. Daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˬ hk'a dehꞈ henˇ shiˍ henˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, yawˇ maˇ shiˍ maˇ haꞈ yuˬ g'a maˇ shiˍ ve chi, awˬ leh meuˇ yawˇ a shaꞈ g'a shonˇ aˉ ve, teˇ ceuˬ le le miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ biˇ lawꞈ a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha maˇ shiˍ maˇ yuˬ aˉ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ g'a suh g'a tawˆ k'ai ve chi, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te suh ve le yawˇ, yawˇ suh k'ai ve awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ liꞈ henˇ peuˬ leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ ca toˇ nyi ve hk'aw lo yawˇ, teˇ nyi htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ chaw paˉ co paˉ g'a tawˆ e tuˬ ve, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ kaꞈ uiˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ kaꞈ k'ehˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hk'aw haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ maˬ g'a ngaˬ leh g'a tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mawˇ g'uiˬ pfuhˍ lo teˇ nyi le le haˍ ve awˬ hk'aw lo g'a gaˬ lehꞈ chehˇ ve haw loꞈ k'oꞈ ehˉ ngaˬ caˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yaˇ nehˬ ehˉ ve haw loꞈ k'oꞈ ehˉ yawˇ ngaˬ k'ai ve, awˬ hpfuhˇ jehˬ leh ngaˬ k'ai leh yawˇ teˇ tiˉ taˆ ciˇ leh, iˉ kaˆ co paˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ jehˬ daꞈ hawˍ leh k'ai ve, k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ liꞈ hk'aˇ leh henˇ awˬ ve chi hpaˇ chi awˬ, yaˇ paˍ ehˉ na piˇ ve ceˇ. Taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˇ shehˆ hkawˇ na piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ miˬguiˬ leh meuꞈ keu shawˍ lawˇ awˬ lawn nawˬ shiˍ-aˬ laˇ, na piˇ le. Miˬguiˬ leh meuꞈ keu shawˍ lawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ lawn nawˬ shiˍ-aˬ laˇ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ. Ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, Oˇ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ awˇ pun te leh teˇ pun shonˇ ve mehˍ. Awˇ pun te teˇ pun nawˬ a shaꞈ shonˇ mehˍ. Yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ, oˉ k'oˍ hiˆ ceh tiˉ hpehꞈ naˇ yawˇ maˇ shiˍ-a pa taw le. K'awꞈ caˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo tawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ na piˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi yaˇ paˍ ehˉ na piˇ ve taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo, Yaˇ paˍ-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ htaꞈ hpawˇ lo cawˬ ve hpu shi shehˉ awˬ lawn, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ leh awˬ hawˉ lo cawˬ ve haˉ pui hpu shi shehˉ awˬ lawn cuˇ yiˍ nawˬ shiˍ-aˬ laˇ, na piˇ ve. Oˇ, a viˉ paˍ-oˬ, chi kaꞈ a shiˍ mehˍ k'oˆ piˇ. Hk'e te cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ piˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ teˇ hkoˇ, awˇ pun nyiˇ pun teˇ hkoˇ shonˇ mehˍ k'oˆ piˇ ve. K'awꞈ caˉ leh k'ai ve maˇ gaˬ sheˍ. Leh shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, yaˇ paˍ ehˉ-aˬ, taˍ nehˬ ve hk'aw na piˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi, Yaˇ paˍ ehˉ-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ co-e, daꞈ aˬ miˍ aꞈ caˉ daꞈ ve electronic, daꞈ aˬ miˍ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn cuˇ yiˍ maˍ yiˍ nawˬ shiˍ-aˬ laˇ, g'a henˇ jaw laˇ k'oˆ piˇ. Chi kaꞈ a g'a henˇ jaw a shiˍ mehˍ a viˉ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ. Hk'e k'o lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ lehˬ awˇ pun shehˆ pun hk'e shonˇ k'ai peuˬ mehˍ. Nawˬ ve a shaꞈ awˇ pun shehˆ pun hk'e shonˇ mehˍ. Yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ taˍ nehˬ ve hk'aw k'oˆ piˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh chaw chi hpaˇ chaw yawˇ awˬ to yawˇ taˍ uiˍ jaˇ leh, lehˬ, haw lawˉ k'oˍ hk'oˆ ciˇ hk'aˬ hk'e maˇ ciˇ k'o, chaw k'ai oˇ k'ai chaw naˆ oˇ naˆ te ve, g'uiˬ baˇ kaꞈ hehnˇ laˇ teˇ hkui, yawˇ ve hkui sheh chi iˉ kaˆ haw lawˉ k'oˍ ehˉ teˇ paˆ naˆ g'aˇ jaˇ leh, oˇ paˆ naˆ hpfuhˇ e leh haw lawˉ k'oˍ ehˉ g'a ga hpfuhˇ e leh nyi nyi iˉ kaˆ hk'aw ci loꞈ e sheˍ ve yoˬ. Haw lawˉ k'oˍ ehˉ teˇ kaˬ yawˇ nyi a teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lehˬ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ k'o iˉ kaˆ hk'aw chi iˉ kaˆ paˆ lo hk'aˬ htaˇ chehˇ leh iˉ kaˆ laweh puiˉ pa taw, yawˇ bon doˆ pyaˆ taˍ naˍ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ co-e ma liꞈ tiˉ henˇ chehˇ ve saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ iˉ kaˆ maˇ puiˉ-a ve. Chi pa taw yaˇ paˍ ehˉ na piˇ ve, A viˉ paˍ-oˬ, nawˬ yaꞈ nyi iˉ kaˆ laweh puiˉ-a laˇ, na piˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ oˇ ve, Ngaˬ iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ mehˍ k'oˆ laˇ ve ce. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ piˇ ve, A viˉ paˍ-oˬ, nawˬ iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ k'o, yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ lehˬ, awˇ pun teˇ pun maˇ heˆ, awˇ pun nyiˇ pun ceh kaꞈ maˇ heˆ, awˇ pun shehˆ pun kaꞈ maˇ heˆ, awˇ pun awˇ pun hk'a peu-eˬ nawˬ ve a shaꞈ shonˇ peuˬ mehˍ k'oˆ piˇ-a leh yaˇ paˍ ehˉ chi-a, iˉ kaˆ laweh leh pehˬ shaˉ awˬ gaˆ taˆ e leh nyi-a ve chi-a, maˇ moˍ ceˇ, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e leh suh k'ai lawˬ. Teˇ co-e ma miˬguiˬ cuˇ yiˍ henˇ laˬ ve, awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ aꞈ G'uiˬsha piˇ-a ve, cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ-a leh g'a shonˇ k'ai ve. Chaw kaˬ lo yawˇ g'a shonˇ ve teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ baˬ teˇ, iˉ kaˆ maˇ laweh puiˉ pa taw, iˉ kaˆ k'a pehˍ sheˍ ve naˉ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e, awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ hk'a lawˬ piˇ-a ve kaꞈ, cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ ve pa taw, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˍ ve chi teˇ maˬ shonˇ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ a shuˍ htaꞈ g'a yonˍ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ-a. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha g'a yonˍ-a tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ-a. Yawˇ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui-a ve kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ-a. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ca ve awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ve, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a ca ve yoˬ. Yaꞈ nyi co cuˇ yiˍ ca maˇ g'a, hpu shi peuˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ shaˍ henˇ taˆ tuˬ ve shaˍ hpu shi peuˬ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi chi ma ma awˬ peunˇ keu leh cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a ca ve, cuˇ yiˍ ca g'a ve hk'e le G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, a sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve yaˇ nehˬ oˇ teˇ g'aˇ, hpu shi peuˬ jaˇ leh awˬ yanˇ peuˬ jaˇ leh teˇ co-e ma awˬ htaiˍ mvuh ve cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca g'a htawˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ-a leh, a shaꞈ co ha g'a shonˇ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve shonˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ ca cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ g'a hteꞈ g'a ca ve, hpu shi hk'a dehꞈ g'a ca ve yoˬ. Cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ca ve yoˬ. Kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paw sha ve a maˇ nyi bawˬ. Paw sha leh G'uiˬsha leuˆ ve ceh tiˉ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve le. Hk'a dehꞈ ca, hk'a dehꞈ henˇ, hk'a dehꞈ kanˉ te, hk'a dehꞈ coˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te coˇ caˇ leh henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˉ lawꞈ lawꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ, coˇ caˇ kanˉ te shaˍ shaˍ tiꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ ca hkawˇ maˇ nawˇ nawˇ-e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a leh tuˬ, a yeˇ uiˍ a le. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a yonˍ cawˇ ve teˇ naꞈ g'a shiˍ ve chi, ngaˬ a shu htaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve teˇ naꞈ g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi a shu le. Ngaˬ yonˍ cawˇ ve, ngaˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve G'uiˬsha chi a shu le. Chi htaꞈ teˇ naꞈ g'a shiˍ cawˇ ve, hk'awꞈ nawˉ leh k'o dawˇ miˬ g'a maˇ miˬ-oˬ. Chi pa taw oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ cuˇ caˇ leh te ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shu htaꞈ yonˍ ve le, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ meh. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 9:62 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ. Laˇ hpuiˇ tuˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ ti mi mehˇ ve tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve le. Laˇ hpuiˇ tuˇ k'oˆ ve chi, vawˆ leh g'uˇ suhˍ tiˉ g'a k'ai ve, awˉ k'aꞈ nuˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve laˇ hpuiˇ tuˇ k'o mehˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hteˇ te leh, teˇ hk'aˇ mehˇ peuˬ ve awˬ hk'aˇ suh hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'aˇ hteˇ te leh g'a mehˇ k'ai ve. Ngaˬ kaꞈ ti mi mehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ ve le. Awˉ k'aꞈ nuˇ mehˇ ve te bvuhˆ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Shiˍ jaˇ, ti mi mehˇ ve kaˆ ve, ti mi te ve shiˍ jaˇ, ti mi maˇ cawˬ ve ceh yoˬ le. Hk'a dehꞈ bvuhˆ a chaw paˉ caˉ hkeh, chaw paˉ awˉ k'aꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ hteˇ k'o g'a g'awˬ ve, laˇ hpuiˇ tuˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ zuhꞈ muiˉ jaw k'o hk'e k'ai ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e k'ai ve, teˇ pawˆ k'o hpehˇ k'ai mvuhˇ hpi taˆ ve, zuhꞈ muiˉ maˇ g'a jo ti mi mehˇ paˍ. Chaw paˉ k'o awˉ k'aꞈ nuˇ a hk'a g'a caw, chaw paˉ hk'a dehꞈ g'a bvuhˆ a ve, hkui piˍ kaꞈ hk'a hawehˬ g'a te ve, hk'a hawehˬ te awˬ hk'aˇ hteˇ te te leh maˇ g'a jiˆ tcuh, chi suhˉ a k'o jiˆ ve le. Oˇ, g'uˇ suhˍ teˇ nyi leh, teˇ hpu peuˬ teˇ hpu, teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ ti mi mehˇ ve heh mehˇ ve, oˇ hk'e g'a te ve, oˇ hk'e htaˇ peuˬ k'ai ve jeꞈ maˇ g'a mehˇ ve awˬ ti maˇ cawˬ naˉ, k'awˇ ve awˬ ti maˇ cawˬ le. Ti mi mehˇ leh chaw g'uˇ suhˍ maˇ nyi leh chaw teˇ nyi chi hk'e teˇ te chehˇ k'o leh, chi awˬ hpfuhˆ ve le. Chi chi awˬ nyi kuiˬ a, g'uˇ suhˍ nyi a htaˇ hteˇ ve, chaw paˉ hpfuhˆ k'o chi hk'e k'ai-oˬ ve le laˇ. Oˇ paˉ hpfuhˆ k'o laꞈ sheh chi hk'e k'ai-oˬ ve. Chi pa taw ti mi mehˇ paˍ k'o chi htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ ma te, a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a hpfuhˆ nyi tuˬ. Ti mi mehˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi a k'o lehˬ, awˉ k'aꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai ve nawˬ ve laˇ hpuiˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'ai. Chi pa taw Yeˍsuˆ kaꞈ muiˬ caˇ paˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw muiˬ caˇ paˍ maˇ leh muiˬ caˇ paˍ cuˇ leh tawˇ pa tehꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi hehnˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e ve, g'uˇ suhˍ chiˇ nyi htaˇ htaˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ chiˇ nyi ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw k'oˆ ve, g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ chi Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ aꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Hkriꞈ yaˇ ve chiˇ nyi kuiˬ Yeˍsuˆ, g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ chiˇ nyi taˍ-oꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw, sho aˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ a laˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw, laꞈ shawˍ maˇ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'uiˇ tehˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ kaꞈ baˆ shaˍ chi g'uiˇ tehˆ geh jaˇ ve, oˇ teˇ nyi g'uiˇ eˍ ve kaꞈ yawˇ g'a cawˇ ve, g'uiˇ leh awˬ leh meuˇ loꞈ-e la yoˬ. Oˇ hpu tiˉ cawˬ ve, laꞈ shawˍ k'oˆ chi, hpu k'oˆ chi, awˬ laˬ awˬ laˬ g'a tuˬ naˉ le. Naˍ baꞈ teˇ yawˇ tiˉ awˬ meh g'a tuˬ ve oˇ teˇ nyi kaꞈ, a lo, g'a-e la paˇ neˇ oˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Oˇ hk'e ve yaˇ htaˇ nyi ma hk'aw dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ loꞈ la ceˇ. Oˇ, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, g'uiˇ eˍ daꞈ paˍ teˇ g'uiˬ hk'aoˍ gaoˬ leh naˍ dawˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ peuˬ hpfuhˆ nyi ve ce k'oˆ ve, ngaˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ chi hk'aoˍ gaoˬ leh naˍ dawˇ hk'e te nyi ve chi, chaw paˉ hpfuhˆ nyi chehˇ teˇ hkui chi, chaw paˉ awˬ hpfuhˆ-e te leh mvuhˇ awˬ yawˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve ceˇ. Yawˇ maˇ g'a-oˬ, naˍ baꞈ teˇ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ naˍ baꞈ nyiˇ ceh g'a ve, dawˇ miˬ kaꞈ g'a maˇ miˬ ve le. Gaˬ la paˇ neˇ yoˬ, laꞈ shawˍ yuˬ paˇ neˇ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ peu-eˬ hpfuhˆ nyi pa taw yawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, g'a shonˇ taˍ ve, Lawˇtaˍ miˇ ma kaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi aˉ leh aˉ leh hkuiˉ dawˬ hpehꞈ aˉ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw, shonˇ k'ai ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ k'oˆ ve, Laˇ hpeuˇ tuˇ htaꞈ vawˆ leh le, hawꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve cawˇ jaˇ ve. Maꞈ poˍ lonˉ Naˍpoˍliˍyaˍ geh maꞈ kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ 12 hk'awꞈ tiˉ yoˬ. Oˇ teˇ nyi awˬ maꞈ poˍ lonˉ Naˍpoˍliˍyaˍ chi yawˇ ve taꞈ ca chaꞈ nyi ve, yawˇ ve taꞈ ca chaꞈ nyi leh yaˇ paˍ ehˉ 12 hk'awꞈ e chi hiˉ teˇ g'aˇ chehˇ laˇ mawˬ leh, yaˇ paˍ ha laꞈ k'oˆ piˇ leh kuˬ leh na nyi, yaˇ paˍ nawˬ htaꞈ ma kanˉ te le. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ piˇ, ngaˬ maꞈ kanˉ te chehˇ ve k'oˆ piˇ ce. Aˬ htoꞈ ma nawˬ ve kanˉ awˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh, ngaˬ awˬ hk'e maꞈ kanˉ henˇ tuˬ ve jehˬ k'oˍ lonˉ dawˆ ve k'oˆ piˇ le. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon jehˬ dawˆ paˍ k'oˆ piˇ ve le. Kanˉ henˇ tuˬ awˬ pon jehˬ dawˆ paˍ, taˆ e tuˬ ve awˬ pon jehˬ dawˆ paˍ, maꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon jehˬ dawˆ paˍ, chi ve kanˉ te ve k'oˆ ve. A hk'e k'o, laˬ laꞈ te yaˇ nyi, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ chi hk'e te leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ awˬ htaiˉ te leh huˉ hpehꞈ tuˬ, teˇ pawˆ tiˉ taˍ diˆ aˬ nehˬ htaˇ te leh huˉ hpehꞈ tuˬ ve dawˇ a nyi k'oˆ piˇ leh, yawˇ ve jehˬ k'oˍ lonˉ dawˇ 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 hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htoˇ maꞈ yaˇ kaꞈ teˇ hk'e tiˉ chaw chehˇ chehˇ kaꞈ pawˆ tawˆ la leh, kuˇ ehˍ awˬ htaiˉ te huˉ shiˍ ce. A lawˇ maꞈ poˍ lonˉ a g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ naˉ, yawˇ ve jehˬ hkawˇ chi, jehˬ k'oˍ dawˇ hkawˇ chi, hkiˇ yaˇ oˇ jaˇ law dawˇ ve naˉ le. Yawˇ ve jehˬ k'oˍ lonˉ duˬ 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 yawˇ ve awˬ hkawˇ yawˇ cawˬ ve naˉ, chi chehˇ kuiˬ yuˬ ve jehˬ hkawˇ maˇ shuˍ daꞈ teˇ hkawˇ leh teˇ hkawˇ. Awˉ lawˉ peuˬ chi hk'e ve taˇ siˍ ve taˍ diˆ aˬ nehˬ htaˇ ve dawˆ biˇ a htaˇ, oˇ htoˇ hk'a peu-eˬ nyi a ve chi tzuhˬ htoˇ nyi sha jaˇ. Awˬ hkawˇ cheuˬ jaˇ yaˇ paˍ nawˬ. Peuˬ k'o, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ ca bawˆ e tuˬ ve tawˆ k'ai chehˇ ve dawˇ a nyi. Caˇ paˍ oˇ g'uˇ suhˍ chehˇ a ve oˇ ve a ca bawˆ k'ai tuˬ ve, maˇ bawˆ sheˍ naˉ, maˇ bawˆ sheˍ k'ai tuˬ ve dawˇ a nyi k'oˆ piˇ, duˬ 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 vaˇ piˇ a ve pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ shiˍ naˆ meuꞈ g'awˬ vuiˬ, aˉ poꞈ vuiˬ hkuiˉ nyi tcuhˉ leh po htoˇ, teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ mvuhˇ a, hkui haw hk'a haw hk'a haw te leh mvuhˇ a, taˆ e chehˇ ve a g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ chi ha lehˬ jaˇ le, ha lehˬ jaˇ. A lo cheuˬ jaˇ paw, teˇ pawˆ k'awꞈ hpehˇ nyi, caˇ paˍ awˬ paˇ neˇ gaˬ law ve nawˇ nyi, caˇ paˍ awˬ paˇ neˇ gaˬ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a kawˆ tuˬ teˇ pawˆ lehˬ maꞈ bawˆ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ puiˉ teˇ pawˆ tiˉ le, loꞈ e leh bawˆ tuˬ ve, nyi ma tu tuˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve jehˬ k'oˍ dawˇ a nyi k'oˆ ve, duˬ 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 hpehˇ laˇ ve, oˇ htoˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˇ, g'uiˇ paˍ g'uiˇ te, zuhꞈ paˍ zuhꞈ leh, peuˬ maꞈ bawˆ hk'e le te maˍ piˇ a pa taw, maꞈ poˍ lonˉ chi ha lehˬ jaˇ, a lo cheuˬ jaˇ. Yawˇ ve jehˬ k'oˍ hkawˇ chi htiˇ yawˇ jaˇ ve a g'a mawˬ leh, ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw, awˬ leh meuˇ yaˇ paw, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ dawˇ a nyi. Maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve jehˬ dawˇ a nyi, awˬ hkawˇ dawˇ a nyi. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ, maꞈ poˍ lonˉ chi tiˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ, a ciˉ taˇ dawˆ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve taꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, teˇ pawehˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ ve dawˆ hkawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw chi teˇ hkawˇ a ciˉ taˇ dawˆ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve maꞈ yaˇ chi, ngaˬ hui ve taꞈ chi awˬ hk'e teˇ pawehˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ ve taꞈ maˇ heˆ k'oˆ leh, maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ piˇ leh, maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ oˇ hk'e a lo cheuˬ jaˇ. Maꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve, ngaˬ ve taꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ leh hpaw k'oꞈ e ve dawˆ ve awˬ hkawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ dawˆ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hkawˇ maˇ cawˬ. Dawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh taˆ e leh bawˆ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ hkawˇ maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co ha maꞈ bawˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve chaw yaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve awˬ, miˬguiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, naˆ hoꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ hpe lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ha, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ha, Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ htoꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve g'a mawˬ k'o hpaweh tehꞈ maˇ maˍ laˇ mehˍ teˇ pawehˇ kaꞈ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui ve awˬ hoˉ, ngaˬ hui ve maꞈ poˍ lonˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve g'a mawˬ htaˇ, kawˆ ve awˬ hk'aw lo haˆ hpaw k'awꞈ la mehˍ. Haˆ hpaw k'awꞈ la, laꞈ caˉ yaˇ leh haˆ hpaw k'awꞈ la, Yeˍsuˆ maˇ maˍ. Beˬ ve lawˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ ceh tiˉ maˍ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e te leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te bon g'a lawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e yonˍ tcuhˉ g'a yeˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e nyi ma g'a taˍ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e laꞈ caˉ g'a veuꞈ deh tuˬ ve, oˇ ve ceh tiˉ maˍ laˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ e leh hpaw k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maˍ laˇ. Chi pa taw, maˇ maˍ laˇ ve hk'e leh Yeˍsuˆ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ voˇ a leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ. Hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ k'awꞈ la ve chaw lehˬ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ aꞈ maˇ keunˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, a shonˇ piˇ ve law le. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ a shonˇ piˇ leh kawˆ leh hk'awꞈ nawˉ hpaw k'awꞈ la ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi a, shu aꞈ laꞈ caˉ yaꞈ-oˬ leh hpaw k'awꞈ la ve le. Shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi hk'e ve co ha maꞈ bawˆ ve g'a bawˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maꞈ hpehꞈ jaˇ le. Ukraine leh Russia maˇ pui taˍ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Palestine g'aˇ hteꞈ le, nawˬ hui kaˇ chehˇ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ maꞈ hk'eu ji chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ca k'oˆ chi maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ pehˉ pehˉ leh Facebook nyi leh po htoˇ awˬ cuˬ kaˬ lo maꞈ bawˆ chehˇ law k'oˆ leh, shu maꞈ bawˆ chehˇ ve ceh tiˉ taˇ nyi toˇ chehˇ mehˍ. Oˇ ve chi nyi ceh awˬ yanˇ taˇ shu piˇ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ma le. Ngaˬ hui ve canˇ paˍ ngaˬ hui naˬ hkehˍ dawˬ ve k'oˆ ve, canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ nawˬ htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, kuˬ chehˇ leh nawˬ paˇ lo gaˬ la-oˬ ve k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu aꞈ g'aˇ cheꞈ caˇ tuˬ nawˬ paˇ lo gaˬ la-oˬ ve k'oˆ ve, nawˬ naˬ hkehˍ awˬ paˇ chehˇ ve nawˬ aꞈ cawˇ zuhˇ-oˬ ve. Chi pa taw Saˍtanˍ neˇ haiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon, co ha maꞈ bawˆ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ tuˬ ve teˇ pawˆ taˇ dawˇ nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ, g'uˇ suhˍ hk'a dehꞈ chiˇ nyi-a. G'uˇ suhˍ k'ai chehˇ htaˇ co ha maꞈ bawˆ chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi-a leh, awˬ leh hk'a gaˬ maꞈ bawˆ k'ai, a sheh k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ k'ai ve le. Bawˬ daꞈ kuiˬ lo k'ai loˬ Yeˍsuˆ maꞈ yaˇ-oˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ bawˆ loˬ k'oˆ ve, taˇ kawˆ, taˇ yaꞈ taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ hk'awꞈ nawˉ htoꞈ tuˬ taˇ dawˇ nyi. Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, Liꞈ hpu shehˆ taw teˇ taw g'aw taˍ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 31, ka naˉ 3, chi awˬ htaꞈ ma awˬ lawn bvuhꞈ le k'o, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn Yoˇhanˬ 3:16 hk'a shuˍ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh haꞈ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ haꞈ ve, chi beuꞈ kaꞈ haꞈ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ haꞈ tuˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, prophet Yeˍraˍmiˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve awˬ lawn hto piˇ ve hk'e le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yoˇhanˬ 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'oˆ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn maˍ laˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, miˬguiˬ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a hto tuˬ ve tawˇ hkawˇ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hk'a gaˬ shiˍ k'ai laˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve ဝမ်းမြောက်ဖွယ် သတင်းကောင်း chi ve teˇ hkawˇ miˬguiˬ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ g'a k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. New Zealand chaw hteuꞈ chehˇ kuiˬ awˬ, saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ e ve yoˬ. Saˍ laˍ lonˉ chi awˬ hk'e ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laˍ yoˬ. Oˇ teˇ nyi yawˇ k'ai ve teˇ nyi awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shinˉ nyi htaˇ yawˇ k'ai leh awˬ coˇ teˇ maˬ lo gaˬ leh awˬ, chaw hteuꞈ ve awˬ hoˉ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a mawˬ leh, beuꞈ jaˇ ceˇ. Chi hk'e ve chaw ngaˬ ve awˬ chiˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ nyi yawˇ geh laˬ leh yawˇ htaꞈ bon ca maˍ la ve, yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ceˇ ceˇ kaꞈ, saˍ laˍ lonˉ awˬ k'ai leh yawˇ geh bon hkawˇ ca maˍ piˇ a te ve, chaw hteuꞈ awˬ hoˉ chi beuꞈ jaˇ ceˇ. Oˇ teˇ nyi po htoˇ mehˆ nyiˉ mehˆ pfuhˍ te leh, teˇ hkui awˬ nawˬ lehˬ, ngaˬ piˍ caˇ ve yoˬ mehˍ, ngaˬ chiˆ caˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Saˍ laˍ lonˉ k'oˆ piˇ ve, nuˇ nehˬ ve k'o, awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ yaꞈ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Nawˬ hui htaꞈ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ tuˬ nawˬ geh laˬ ve, maˇ kaˇ gaˇ. Nawˬ tawˇ taˇ yaw, nawˬ ve mawꞈ k'aw hoˆ a taꞈ. Saˍ laˍ lonˉ deˇ piˇ ve le. Maˇ kaˇ gaˇ ceˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw hoˆ a taꞈ tawˇ taˇ yaw, htaꞈ tsuhˇ piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ, saˍ laˍ lonˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ yanˇ teˇ peuˬ teˇ hkui pehꞈ laˇ. Ha lehˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaw tuˬ peuˬ k'o, ngaˬ yaw peuˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ te laˇ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ aꞈ tawˆ cheˆ, ngaˬ ve laꞈ sheh tawˆ cheˆ, hkui sheh tawˆ cheˆ, aˬ miˍ aˬ piˍ caˇ gaˇ kaꞈ nawˬ hui a loˍ yoˬ. Teˇ hkui tawˇ teˇ nyiˇ peuˬ yaw tcuh htaˇ, ha k'o, nawˬ k'oˆ peuˬ k'oˆ leh, aˬ miˍ beuˬ hpfuhˇ hk'aw nawˬ g'a loꞈ e ve yoˬ k'oˆ leh, a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Shaˍlonˍ lehˬ Liꞈ hpu hpeuꞈ leh, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh shehˆ nyiˇ gaˬ teꞈ tu la leh, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha awˬ miˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai laˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve, G'uiˬsha oˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ law taˍ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ law taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ piˇ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hteuꞈ lonˉ ve mehˆ hpfuhˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve ceˇ. Hto mehˆ g'uiˬ jaˇ jaˇ yaꞈ la chehˇ g'a mawˬ. Awˬ chawˇ Shaˍlonˍ, nawˬ ha k'awꞈ caˉ k'oˆ a sheˍ. Nawˬ k'oˆ ve chi ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ma. Ngaˬ nyi ma heuˆ jaˇ, ngaˬ nyi ma dawˇ cawˇ jaˇ, na sha jaˇ, ha lehˬ jaˇ, k'awꞈ caˉ k'oˆ a sheˍ k'oˆ leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve. Hk'e te leh, 1832 hk'awꞈ, November ha pa 11 nyi, New Zealand cuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la leh, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e Shaˍlonˍ chi chehˇ kuiˬ awˬ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e tuˬ le. Awˬ chawˇ awˬ ciˉ taˇ dawˆ pehˍ laˇ. Ngaˬ hui yaꞈ shawˉ nawˬ geh hteˇ laiˬ maˇ heˆ k'oˆ ma, yaꞈ k'aw yaꞈ leh nawˬ geh g'a gaˬ la ve, nawˬ geh laiˬ maˇ heˆ, a ciˉ taˇ dawˆ pehˍ laˇ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ k'oˆ leh le hawˬ kaˆ meuˍ te leh, k'oꞈ e tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ le ngaˬ hui hk'e k'o leh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Shaˍlonˍ chi chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ maˍ tuˬ ve teˇ nyiˇ hkawehˇ maˍ peuˬ k'o, ngaˬ k'awꞈ tawˆ cheˇ kaꞈ tawˆ cheˇ laˇ, a shaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ pa taw, yaꞈ nyi New Zealand cawˇ hk'a peu-eˬ nyi ma pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ciˉ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ tiˉ k'aoˍ k'oˆ ve, oˇ, Ukraine leh Russia maꞈ maˇ g'a hpehꞈ-a. Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve yoˬ heˆ, oˇ nyi mawˬ laˇ k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh Palestine maꞈ maˇ g'a bawˆ daꞈ-a nyi. Teˇ g'aˇ tawˆ la kaꞈ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la, oˇ, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ, Yeˍsuˆ yaꞈ la ve yoˬ mehˍ tiˉ k'aoˍ ve. Yeˍsuˆ yaꞈ la tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ tcuh laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ te peuˬ sheˍ ve kanˉ, chi hkui te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui ve kanˉ k'oˆ ve, chaw bon hkawˇ maˇ maˍ maˍ te leh cawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ haˆ yaꞈ la tcuh gaˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ yaꞈ la maˇ yaꞈ la chi ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ la tuˬ ve ceh lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ leh chaw te cawˇ ve kanˉ k'o maˇ te, chaw nyi shu maˇ yonˍ ve awˬ paˇ hk'a biˇ chehˇ ve. Chi teˇ hpaˍ geh k'o k'ai cawˇ kaꞈ maˇ k'ai, hto piˇ cawˇ kaꞈ maˇ ca hto piˇ, ga piˇ cawˇ kaꞈ maˇ k'ai, k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai, k'ai k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai. Yeˍsuˆ laˬ ve tiˉ lawˬ haꞈ ve, Yeˍsuˆ laˬ htaˇ nawˬ kanˉ maˇ te te zaꞈ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ te k'o, dawˇ haˍ tuˬ ve chi vaˬ. Yeˍsuˆ yaꞈ la htaˇ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi hk'aˬ ma ha lehˬ le. Nawˬ kanˉ te chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve g'a mawˬ k'o hk'aˬ ma ha lehˬ le. Kanˉ maˇ te te maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ nawˇ maˇ hteh maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ nawˇ maˇ hteh tiˉ te chehˇ leh, miˬguiˬ taˇ pyawˬ tiˉ te chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o hk'aˬ hk'e tuˬ le. Sho shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ. Chi pa taw, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ngaˬ hui byawˇ byaˬ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ yaꞈ la yoˬ, nyi ma gu-oˬ tiˉ k'oˆ ve le. Nawˬ awˬ to awˬ hk'e htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ dawˇ nyi ma gu tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve, oˇ awˬ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'ai leh yaꞈ la ve yoˬ pa taw, nawˬ hui ha nyi ma gu venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'o leh oˇ ha k'ai leh hto piˇ cawˇ ve, oˇ awˬ maˇ k'ai k'ai te chaw aˉ hk'aw chehˇ leh nyi ma gu lawˬ haꞈ k'oˆ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve awˬ viˉ htaꞈ nawˬ dawˇ nyi. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ byawˇ byaˬ hpehꞈ chehˇ ve le laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ chi nawˬ maˇ yaꞈ la kaꞈ yawˇ yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ-oˬ, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Chi teˇ hkui haꞈ jaˇ. Chi teˇ hkui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi teˇ hkui yonˍ ve awˬ yanˇ, haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ k'oˆ leh, ha lehˬ ve sha taˇ hto tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu shehˆ taw g'aw k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ hk'e, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e, ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ ve hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ cawˇ ve g'a ca hto piˇ tuˬ loˍ ve, hto piˇ htaˇ shu shiˍ tuˬ ve, ngaˬ a shu htaꞈ yonˍ chehˇ ve, a shu htaꞈ g'a yonˍ tuˬ ve hk'a dehꞈ shiˍ leh maˍ piˇ kanˉ te puiˉ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a hpfuhˆ nyi tuˬ ve, kanˉ te chehˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ to chiˇ nyi taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ g'uˇ suhˍ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve awˬ pa taw shonˇ shehˍ hpaˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ k'oˆ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. G'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh awˬ leh hk'a gaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, g'uˇ suhˍ lo beuˆ k'ai tuˬ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve, ha lehˬ jaˇ na sha jaˇ ve ha lehˬ tawˇ hkawˇ chi shu htaꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yaꞈ la-oˬ, yaꞈ la tuˬ yoˬ ceh tiˉ maˇ k'oˆ chehˇ leh, maˇ yaꞈ la sheˍ nyiˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn vaiˇ chaweh awˬ yanˇ cawˬ htaˇ teˇ geh hto k'ai veuˬ, maˍ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shiˍ co co na piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le.